Assalamu alaikum, hurmatli vatandaşlar. Bu xəbərlər informasion proqraması və mən onun alıb barıcısı Midat Xəlil. Bugün belə vaxtlar haqqında. Ғайып олған Ислам Джиппаров и Джевдет Исламов ақрабалары 5 жылдан берілі хабарсыз қалмақта. Бұғаздан кечкен чок тонналы керван Керич көпірі чекіле білемі? Киевдегі қырымтатар тілі курслары нерде кечірілі ведерслерге насыл етіп кірмеге мүмкін? Бу ел майыс айында Қырым татары ғайып олуына ФСБ әлі қадар ола біле. Бу ақта Қырым бірдімлігінің отырушуында Айдар Азаматов айтып берді. Сөз құрылтай азасы Асан Егизов аққында кете. Айдар Азаматов Қырым татарларынан қырсланувынен бағлы іш Русия таққат комитетіне берілгеніне қайдеті. Бұның себебі Русия телекісізлік қадимлері бұ іште іштер ақытюы. Әдлейджи мәселенің инжеліклеріні өгренмек үшін мұраджат йоллаған, амма әледа жевап алмай.